Ukrainler Birleşken Milletler Teşkilâtında. Birleşken Milletler Teşkilâtı Qadınlar statusı komitetiniñ çalışuv aftasında Nyü-Yorkqa esir ukrain deñizcileriniñ tuvğanları keldi. Bu yerde olar Ukrainadaki Rusiye tecavuzı ve yaqınlarınıñ taqdiri aqqında tarif eteler. Esir deñizcilerinden birisiniñ anası Natalya Mokrâk oturışta çıqış yaptı ve oğlu sağlığı ve diger mabüslerniñ taqdiri aqqında malümatnen paylaştı. 24 esir deñizciden ğayrı daa diger mabüsler de bar. Vaqtınca işğal etilgen topraqlarda yüzden ziyade bizim askerlerimiz, imayecilerimiz mabüs oldı. Mabüsler arasında endi beş yıl esirde tutulğan eki arbiy bar. Bu menim semetdeşlerim, Glonder ve Korınko. Olarnıñ eki kiçik balaları bar, bir qızçıq babası esirge tüşken soñ doğuldı. O endi dört yaşında, babasını ise bir kere de körmedi. Babası da qızını ne kördi, ne de quçaqladı.